الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou lwanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e so bann konpagnon. Ladernie fwa, kan nou ti koz konsernan aqida, nou ti koz konsernan lexistans enn kreater, lexistans Allah subhanahu wa ta'ala dan diferan aspe. E inshallah, pou zordi, savedir nou pe kontign avek premie pilie iman, kontign avek konn Allah, ma'rifatullah, nou pou konn konsernan nou Rab. Alor, inshallah, nou pou aprann konsernan Allah, bazan lor bann ayat Koran avek bann hadith. Nou koumans par Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 2, soura Al-Baqarah, ayat 255, ki nou koni kom Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, ayat 255. Ayat ki nou lir gramatin, nou lir avan al dormi, nou lir apre sak swalat. Allah subhanahu wa ta'ala, apre أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم, Allah Ta'ala dir, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah, pena personn, pena nanye ki merit nou ladorasion eksepte li tousel. Zis Allah tousel merit nou ladorasion. Al-Hayy, Allah li le vivan, Al-Qayyum, Allah li eternel, Leternel. Leternel vedir kan pa ti ena nanye, li ti la, kan nou, aktielman, nou isi, nou prezan, nou lor later, me Allah li, nou pa dir Allah lor later, me li prezan, li ti la, li la, e li pou la toultan, mem kan nou fini, kan zour Qiyama, tou kiksoz, كل من عليها فان, tou finn et detri, Allah li pou la mem. Savedir, Allah li Leternel, li ti la, li la, e li pou la toultan. لا تأخذه سنة ولا نوم. Li bon ki nou fer resortir, nou pe koz konsernan Allah, bazan lor sa ayat, Ayat al-Kursi, apre nou pou vinn plis an detay. Apre nou pou vinn plis an detay konsernan nou Kreater, e Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, لا تأخذه سنة ولا نوم. Ni li asoupi, e ni somey afekte li. Allah, li pa kaskou, li pa gagn somey, li pa fatige, li pa bizin repo. له ما في السماوات وما في الأرض. A Allah apartenir tou seki ena dan bann lesiel ek dan later. Letan nou zis reflesi lesiel. Kone ziska zordi, pankor konn distans ki ena pran depi lesiel pou vinn lor later. Enn sinp ti refleksion, parfwa, kan nou gete depi anba lor later, nou trouv enn avion, li pe pas, li lao, nou ena tandans panse ki, ebe, avion la bien pre avek lesiel sa, kan nou get li depi anba. Si enn dimoun inn resi, inn deza vwayaz par avion, sinon, inshallah, enn zour nou vwayaze, nou al fer oumra, nou al fer hajj. Letan ou dan avion, ou get par lafenet, ou trouv anba, anba blan. Avion inn fini mont lao niaz. Letan ou get par lao, ou ankor trouv lesiel bien lwin mem. Ou ankor trouv lesiel bien lwin mem. Savedir, nou pa mem konn distans ki ena ant lesiel avek later, kan inn kone osi, si pou kone osi, pa kone si Allah inn dekret pou limanite pou detekte ou pa pou detekte, me kone ki pa zis sa lesiel la, ankor sis lesiel ki ena lao sa enn lesiel la, Allah a li apartenir tou seki ena lor tou bann lesiel e tou seki ena lor later. Personn pa propriyeter enn bout terin. Li kapav pou enn moman li pe viv, me selman, kouma nou dir, li pa enn vre propriyeter. Li enn lokater. Nou lakaz, nou later, nou pei. Akoz kisannla, enn sel propriyeter ena pou tou. So propriyeter, se so kreater. Ki swa lafore, ki swa bann zanimo, ki swa bann lamer, losean, ki swa bann montagn, tou seki apel kreatir, li apartenir a Allah. Parey kouma noumem, noumem nou apartenir a Allah. Kouma nou kapav posed kiksoz pou nou? Alor, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Kisannla kapav fer shafaat? Kisannla kapav fer intersesion, fer shafaat opre d'Allah, exsepte par so permision? Savedir, fode Allah li pou anvi donn permision entel fer shafaat. Shafaat vedir fer intersesion, pled de enn kikenn so par. Parey kouma, inshallah, nou fer dwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafaat, fer nou paran so shafaat, fer nou fami so shafaat. Me personn pa pou kapav fer shafaat so prosin, nou bann aksion pa pou kapav fer shafaat pou nou, exsepte si Allah oule. Ki Allah fer nou zwir bann faver lezour Qiyama, ki nou benefisie le maximum bann shafaat. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Allah li konn seki ariv bannla. Allah konn seki ariv bannla, vedir Allah konn seki ariv tou bann kreatir. Isi mem, lor later, Allah kone ki ariv zot. وما خلفهم, e seki pou ariv bannla pli devan, seki pou ariv zot dan axirat. Allah kone seki ariv lor later e seki pou arive pli devan. Sa se Allah so konesans. Avan mem li kre lesiel, avan mem li kre later, avan mem li kre mwa, li kre ou, li kre insan, Allah ti deza konn konsernan nou. Allah konn konsernan nou kan nou pe viv lor later, e Allah konn nou fitir, kouma li pou ete. Dan axirat si Allah kone, eski nou pou parmi bann ki inn gagn liv dan lame drwat, oubien nou pou parmi bann ki, Allah protez nou, bann ki gagn liv dan lame gos? Allah kone. Enn dimoun kapav dir, be, si Allah deza kone, sa se enn, kan nou pou koz dan iman konsernan qadar, nou va pran plis an detay. Me zis pou eklersi bann dout, kapav enn dimoun li panse, be Allah deza konn tou, alor ki mo rol mwa? Li parey kouma dir enn profeser, enn profeser, avan so zelev al konpoz exame, Cambridge, Form 5, HSC, profeser la avoy enn forecast. Kan profeser la avoy enn forecast, li dir, enn profeser angle, li dir li pe expect ki sa zelev la gagn enn distinksion N. Efektivman, zelev la gagn distinksion N. Profeser pa res ek sa zelev la gramatin tanto, li zis ansegn li angle, li konn sa zelev la so potansiel, li pe predir kapav sa zelev la gagn N, e efektivman, zelev la gagn N. Profeser la pa ti ena okenn konesans ghaib. Sa se enn profeser lor dounia. Alor nou Rab, nou Rab konn nou, konn nou febles, konn nou bann swa. Alor li kone ki pou ariv nou, li kone ki pou ariv nou dan axirat. Alor enn malin parmi nou, nou fer dwa avek Allah, o Allah, fer nou vinn parmi bann ki reisi dan axirat, parmi bann ki to satisfe avek zot dan axirat, fer nou vinn parmi bann abitan paradi dan axirat, o Allah. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. E zame bannla pa pou kapav gagn nanye depi so konesans, exsepte seki li oule. Ou get enn tipe zordi avek lavansman teknolozi, bann gran dimoun kapav trouv sa diferans inpe plis, bann, dizon, bann inpe zenn, zot kapav, kouma dir, depi zot inn grandi, portab ti enn kiksoz inpe normal, nek li pe, kouma dir, enn version pe sorti sak lane. Me bann gran dimoun, zot pou kone kan dan enn landrwa, ou bizin al enn plas pou al gagn enn telefonn piblik. Donk, ou get zordi, sa lavansman teknolozi, ou dir koumsa, be, mem lor kote medsinn, lor tou kote, lor tou kote, progre ki limanite pe fer. bann dekouver, bann devlopman, nou dir koumsa, e extraordiner sa, hein, extraordiner, bann inzenier, bann kiksoz zot pe aranze, bann plan ki zot pe fer, bann arsitek, extraordiner. Me kone ki fale ki Allah pe permet nou gagn sa bann konesans la, lerla ki nou gagn li. Apre nou, nou esey pans enn kou si sa dunya la pou roul ankor, dizon, enn lexanp, hein, ankor 50 an apre nou, nou pa kone ki bann nouvo zenerasion pou vini, ki pou dekouver. Mem seki zot pou dekouver la, se par permision Allah. Fale Allah anvi, lerla ki zot gagn sa konesans la. وسع كرسيه السماوات والأرض. Allah so koursi, Allah so koursi, li pli vas, li pli larz, li pli gran ki bann lesiel e later. E nou kone ki Allah so koursi, Allah so koursi, li bien peti opre de Allah so arsh, Allah so tronn. Me kan Allah pe donn nou deskripsion konsernan koursi la, li dir nou, so koursi mem, li pli vas, li pli gran ki bann lesiel e later. ولا يئوده حفظهما. E Allah, li pa fatige ditou pou protez lede. Savedir, Allah pa fatige zame pou protez sa dunya la, pou protez bann lesiel, pou protez tou so bann kreatir. Allah pa fatige li. وهو العلي العظيم, e Allah se limem le pli o, e Allah se limem le pli gran. Nou aprann enn tipe konsernan Allah, dapre Ayatul Kursi. Mintnan, nou get ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou konsernan limem dan sapit 112, Soura Al-Ikhlas, Soura Qul huwallahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala dir, بعد بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله أحد. Dir, se li Allah linik. Allah li tousel. Allah li enn. الله الصمد. Allah, get dan sa de mo la, الله الصمد. Allah li indepandan e nou depann lor li pou tou kiksoz. الله الصمد. Allah li pa depann lor nanye, li pa bizin nanye. Zame pa panse ki, koumadir, si tou dimoun priye Allah, Allah vinn pli for. Manti, zame li pa koumsa. Pa panse ki si tou dimoun aret priye Allah, tou kreatir aret priye Allah, Allah vinn pli feb. Li pa koumsa zame. Allah, kouma li ete, so pwisans ki li ena, li res parey, intak. Tou dimoun, tou kreatir priye li, oubien tou kreatir, tou dimoun aret priye li, li res intak, li res parey, li pa vinn pli for, li pa vinn pli feb. Savedir, li pa depann lor nanye, li. Allah pa depann lor nanye. Se nou ki depann tou nou kiksoz lor li. Kone, pou enn dimoun, li kapav panse, be, to kone, mwa, mo travay, mwa, mo travay. Mwa, mo ena kouraz. Mwa, mo lespri ki mo met dan mo travay, mashallah. Me ena dimoun, ena lespri, so lespri pa fonksione. Ena dimoun, ena lame, ena lipie, so lame, lipie, li pa fonksione. Savedir, mem nou ena lame, mem nou ena lipie, tou bann organn ki nou ena dan nou lekor, nou pe depann lor Allah mem pou bann organn la fonksione. Nou rizk, nou manze, bwar. Nou manze, bwar, se nou depann lor Allah. Loksizenn, nou depann lor Allah. Delo, nou depann lor Allah. Tou kiksoz nou depann lor Allah, alor ki Allah li, li pa depann lor nanye. لم يلد ولم يولد. Allah, li pena zanfan e li pa finn pran nesans. Allah, li pena zanfan e personn pa finn donn li nesans. Vedir, ni li ena desandan, ni li ena paran. Kouma nou dir, Allah li inik. Si enn personn panse ki enn Bondie pou ena zanfan, be zanfan la pou erit tou bann, kouma dir, tou bann karakteristik de so papa, alor, be, li pa ditou inik lerla Kreater la. Inposib pou nou dir ki le Kreater, li ena paran, oubien le Kreater ena zanfan. لم يلد ولم يولد. Li pena zanfan e li pa finn pran nesans, li pa zanfan personn. ولم يكن له كفوا أحد. E pa ena personn sanblab a li. Pena nanye ki resanble a Allah. Pa kapav fer Allah okenn resanblans. Koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, li atir nou latansion dan soura 42, ayat 11, e la, li bon nou retenir sa ayat la bien, akoz souvan defwa nou pou travers avek sa ayat la. E lafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ليس كمثله شيء." Pena nanye ki kouma Allah. Pena nanye ki resanble Allah. Kan nou pe dir pena nanye kouma Allah, resanble Allah dan okenn sans. وهو السميع البصير, e Allah, li antann tou, e Allah, li trouv tou. Kone, get kan nou pe dir, وهو السميع, Allah, li tann tou, السميع. Dayer, se enn parmi Allah so bann nom. Be insan si li tande. Bann zanimo si tande. Bann farishta, bann anz si tande. Trouve? Letan nou dir nou tande, eski Allah tann parey kouma enn dimoun tande? Non, zame. Kifer? Nou pe fer resanblans. Allah, nou, par exanp, enn dimoun dan so tande, ena febles, li kapav tann zis dan lasam kot li ete, oubien li kapav tann zis anviron enn 5 a 10 met depi kot li ete, plis ki sa, li pa pou tande. Me kan nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, li As-Sami', sa tande ki Allah Ta'ala tande la, pena personn ki tann parey kouma li. Savedir Allah anmemtan, li kapav tann partou, li tann partou. Li tann dan enn batiman konbien letaz ena, li tann dan tou pei, dan tou planet, li tann dan ofon losean, li tann dan bann ti trou kot ena bann insek, bann fourmi, li tann tou, Allah tann tou. Pena personn ki nou kapav dir, eski nou kapav dir anz Jibril pe tann tou kitsoz la, anz Jibril As-Sami'? Non, enn dimoun li fini fer shirk, kifer? Kalite ki Allah ena, li inik, li zis pou Allah tousel. Kan nou dir Allah li Al-Basir, li trouv tou, trouve ki Allah trouve la, pena personn ki kapav trouv parey. Kone, nou insan, nou pe trouv sertenn kitsoz, ena kitsoz ki invizib pou nou. Bann anz, zot kapav trouv bann kitsoz ki invizib. Savedir bann anz, zot kapasite trouve, li plis ki nou, insan, pou lemoman. Kan enn dimoun li rant dan sakrat lamor, letan bann vwal koumans anleve dan so lizie, li koumans trouv bann anz, li koumans trouv bann lezot kitsoz. Me sa trouve ki Allah trouve la, pena nanye, pena personn, okenn kreatir, ki li swa enn anz, pe inport, okenn kreatir, pa trouv kouma Allah trouve. Akoz pena nanye ki sanblab a Allah. Rapel bien ki Allah, nou dir, li inik, Allah, li pena okenn sanblab. E Allah, dan tou so bann sifat, dan tou so bann nom, li inik, zis pou li tousel. Mintnan, nou get enn tipe, inpe plis an detay, mintnan nou pran li enn par enn parmi bann topik konsernan Allah. Letan nou finn get Ayatul Kursi, Soura Ikhlas, e isi dan sapit 42, verse 11, finn get bann ayet inpe an zeneral ki koz konsernan Allah. Mintnan nou get bann ayet spesifik, savedir bann topik spesifik, bann tem spesifik, lor ki li pe dekrir enn sel, li pe dekrir enn kitsoz lor Allah. E nou pran enn sel, inshallah, pou zordi. Allah subhanahu wa ta'ala, li dekrir limem par dir ki li ena enn nafs. Allah, li dir li ena enn nafs. E nou get bann ayat Koran ek bann hadith kot Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, nou pa pran tou, nou pran kelkezin. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sapit 6, verse 12, Allah Ta'ala dir, "قل لمن ما في السماوات والأرض." Dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ki apartenir tou seki ena dan bann lesiel ek dan later. "قل لله", dir tou seki ena dan bann lesiel, dan later la, li apartenir a Allah. "كتب على نفسه الرحمة." Allah, li finn preskrir pou limem so nafs. Allah finn preskrir pou so nafs, finn preskrir pou limem pitie, ar-rahma, pitie. La ki nou arive konpran, Allah ena enn nafs. Inn servi lemo nafs. Me kan nou pe dir Allah so nafs, a okenn moman nou pa gagn drwa fer okenn resanblans. Par exanp, ena enn ayat Koran ki dir, "Kullu nafsin dhaiqatul maut." Sa souvan nou abitie tande bann kozri kan nou tann konsernan lamor. "Kullu nafsin dhaiqatul maut." Tou nafs bizin gout lamor. Kan nou pe dir tou nafs bizin gout lamor, se bann nafs de bann kreatir. A okenn moman li pa refer a nafs di Kreater, akoz le Kreater, li pou la, li leternel, li, lamor napa tous li. Kan nou pe dir Allah so nafs, li pa kouma mo pe dir mo nafs, kouma mo pe dir ou nafs, kouma mo pe dir nafs enn anz, li pa koumsa ditou. Nou pe dir Allah so nafs, li pa parey ditou, nou pa gagn drwa fer okenn sanblans. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Kataba ala nafsihi ar-rahma", li finn preskrir pou limem, se ar-rahma, pitie. Samem nou va dir, "Bismillahir Rahmanir Rahim", Allah, parmi so bann nom, Ar-Rahman, selwi ki ena pitie. E dan sapit 5, ayat 116, Allah subhanahu wa ta'ala, lafin ayat la, li dir, letan Isa alayhis salam pe koze, get Isa alayhis salam ki li pe dir avek Allah, "Ta'lamu ma fi nafsi." Pe dir avek Allah, "O Allah, to konn seki ena dan mwa." Isa alayhis salam pe dir avek Allah, "To konn seki ena alinteryer de mwa, to konn seki ena dan mo nafs. Wa la a'lamu ma fi nafsik." O Allah, mo pa konn seki ena dan twa, dan to nafs, fi nafsik, mo pa konn seki ena dan twa, o Allah. Letan nou get Allah subhanahu wa ta'ala ki li pe dir dan sapit 20, ayat 40, 41, kan li pe koz avek leprofet Mousa alayhis salam, Allah dir dan ayat 40, "Thumma ji'ta ala qadarin ya Mousa." Answit, to finn ariv a to destine, o Mousa. Seki ti ena dan to qadar kot to ti ena pou arive la, la, o Mousa, to'nn ariv la mem la. "Wastana'tuka li nafsi." Ayat 41, Allah dir, "Wastana'tuka li nafsi." E mo'nn swazir twa pou momem, mo'nn swazir twa pou mo servis, mo'nn swazir twa, an dot mo, vedir pou kom mo profet. Allah pe inform Mousa alayhis salam ki li enn profet mintnan la, ki Allah finn swazir li kom enn profet. Sa, Allah ki dir, "Wastana'tuka li nafsi", li nafsi, se Allah dir li finn swazir pou momem. Alor, seki nou arive konpran, bazan lor sa trwa ayat Koran ki nou finn gete la, e ena ankor bann lezot ayat ki nou dir Allah ena enn nafs san fer okenn similarite, san fer okenn konparezon. Mintnan nou get enn hadith. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadith koleksione par Imam Bukhari, Imam Muslim, hadith muttafaqun alayh, dan enn hadith koni kom hadith Qudsi. Hadith Qudsi vedir, leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah dir, Allah dir, yaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ana inda dhanni abdi bi." Mo kouma mo serviter panse mo ete. Kouma nou serviter, nou panse nou Rab li ete, koumsa mem li ete. Samem nou dir toultan ena bon panse ki Allah pardonn nou, ena lespwar. Zame enn dimoun pa dir koumsa, to kone mo'nn fer namaz, be mo lespri inn, a sak fwa, kouma dir, mo pa'nn gagn otan konsantrasion, mo krwar Allah pa pou aksepte. Non. Dir, ena bon panse, ena lespwar, o Allah, tomem ki'nn kre mwa feb, alor, pardonn mwa pou mo bann mankman, aksepte mo swalat ki mo finn fer. Mo ena konfians, o Allah, lor twa, ki to pou aksepte, to pou pardonn mwa pou mo bann mankman. Akoz Allah ki li dir, kouma mo serviter, li pe panse mo ete, mo koumsa mem anver li. Wa ana ma'ahu idha dhakarani. E mo avek li kan li mansionn mwa, kan li rapel mwa. Li pe rapel mwa, li pe mansionn mwa, li pe pans so Rab, Allah dir, mo avek li. Fa in dhakarani fi nafsih, kan sa serviter la, li pans mwa dan limem, li rapel mwa dan limem, li pe mazinn so Rab dan limem, savedir enn dimoun personelman, li tousel, li pe pans so Rab, dhakartuhu fi nafsi. Gete Allah ki dir ankor enn fwa dan sa hadith Qudsi la, Allah dir, mwa osi, mo mansionn li, mo pans li dan mwa. Dan fi nafsi. Allah dir, mwa osi mo pans li, mo mansionn li dan mwa. وإن ذكرني في ملأ, e si li mansionn mwa dan enn lasanble, pe asize dan enn kongregasion, dan enn group dimoun, pe koz enn tigit konsernan Allah so grander, Allah so bann faver ki li'nn fer lor nou. Letan li asize, li pe dan enn lasanble, li pe rapele, li pe mansionn Allah, ذكرته في ملأ خير منهم. Allah Taala dir, mo mansionn li dan enn lasanble pli meyer ki zot. Savedir Allah mansionn sa dimoun ki pe mansionn Allah la. Pe inport, li kapav mem dan nou travay sa, dan nou travay, gagn ler break, nou pe asize, nek nou pe fer enn refleksion, oubien kouma patron inn ale, patron nek inn ale, lot la dir ou koumsa, e be, kas enn poz sa, ale, aster, patron pa la, be, demin ki li pou vini, tanto ki li pou vini, kifer to pe kontign stres twa travay koumsa, to fatig twa. Alor, bizin dir li, to kone patron kapav pa la, me le Kreater li lamem, mo Rab li lamem. Pli difisil pou mo al reponn avek mo Rab ki mo al reponn avek mo patron. Letan ou pe koumans koz avek li, ou pe mansionn parol de ou Rab, li kapav enn mizilman ki, li kapav, sa moman li pa pe rapel ki Allah pe trouv li. Alor ou pe rapel li, ou pe asize, ou pe koz konsernan li, dan masjid, kot ou ete. Letan nou mazinn Allah, Allah, ki li dir? Li dir li mazinn nou, li mansionn nou dan enn kongregasion, enn lasanble pli meyer. E hadis la, li kontigne, enn hadis ki trouv dan Bukhari e Muslim. E, inshallah, nou pou aret la mem pou zordi, nou kontigne dan enn prosenn sesion, inshallah. وجزاكم الله خير، والله تعالى أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.